Hari ini, mari kita berkongsi firman Tuhan di bawah tajuk Ramalan-Ramalan dan Kristus Ansanghung. Apa yang Alkitab dan para Nabi katakan berkenan dengan Kristus Ansanghung. Mari kita mengambil masa untuk melihat bagaimana Nabi-Nabi bersaksi tentang Kristus Ansanghung yang memulihkan semua kebenaran perjanjian baru yang telah dihapuskan dan hidup di bumi ini serta naik ke surga menurut ramalan-ramalan. Marilah melihat buku Matius, bab 26. Bab 26, ayat 51. Tetapi seorang dari mereka yang menyertai Yesus mengulurkan tangannya, menghunus pedangnya, dan menetapkannya kepada hamba imam besar, sehingga putus telinganya. Maka kata Yesus kepadanya, masukkan pedang itu kembali ke dalam sarungnya, sebab barang siapa menggunakan pedang, akan binasa oleh pedang. Atau kau sangka bahwa aku tidak dapat bersuruh kepada Bapa-Ku, supaya ia segera mengirim lebih dari 12 pasukan malaikat membantu aku? Jika begitu, bagaimanakah akan digenapi yang tertulis dalam kitab suci, yang mengatakan bahwa harus terjadi demikian? Seperti yang Anda lihat di sini, Yesus mengajar kita tentang ramalan dalam ayat 54. Jika begitu, bagaimanakah akan digenapi yang tertulis dalam kitab suci yang mengatakan bahwa harus terjadi demikian? Jika aku memanggil lebih daripada 12 pasukan malaikat dan membinasakan setiap orang yang melawan aku, siapa akan datang dan memenuhi ramalan untuk mengambil ke atas dirinya kesakitan penyaliban untuk dosamu, menggantikan kamu? Marilah menyambung dengan ayat 55. Pada saat itu Yesus berkata kepada orang banyak, sangkamu aku ini penyamun, maka kamu datang lengkap dengan pedang dan pentung untuk menangkap aku? Padahal tiap-tiap hari aku duduk mengajar di bait Tuhan, dan kamu tidak menangkap aku. Akan tetapi semua ini terjadi supaya apa? Supaya genap yang ada tertulis dalam kitab nabi-nabi. Melalui babak ini di dalam buku Matius bab 26, Anda dan saya memahami bahwa ramalan yang tercatat di dalam Alkitab pasti akan dipenuhi. Bukan? Itulah mengapa apabila Yesus memberikan wahyu kepada Rasul Yohanes, dia meninggalkan kata-kata ini dalam babak terakhir. Marilah melihat buku Wahyu, bab 22, ayat 18. Aku bersaksi kepada setiap orang yang mendengar perkataan-perkataan nubuat dari kitab ini. Jika seorang menambahkan sesuatu kepada perkataan-perkataan ini, maka Tuhan akan menambahkan kepadanya malapetaka-malapetaka yang tertulis di dalam kitab ini. Dan jikalau seorang mengurangkan sesuatu dari perkataan-perkataan, dalam arti kata lain, mengurangkan apa-apa dari kitab nubuat ini, Alkitab ialah buku ramalan, maka Tuhan akan mengambil bagiannya dari pohon kehidupan dan dari kota kudus, seperti yang tertulis di dalam kitab ini. Dikatakan bahwa tiada seorang pun harus menambahkan atau mengurangkan apa-apa daripada kata-kata ramalan yang tercatat di dalam Alkitab. Dalam arti kata lain, segala-galanya mesti dipenuhi menurut apa yang diramalkan, dan orang yang dilantik mesti datang pada waktu yang ditetapkan untuk memenuhi segala-galanya. Jadi hari ini, mari kita memastikannya melalui Alkitab, bahwa Bapa kita Kristus Ansanghung hidup menurut ramalan-ramalan. Menurut ramalan-ramalan itu, dia memulihkan semua kebenaran perjanjian baru yang telah dihapuskan dan datang ke bumi ini bukan untuk orang lain, tetapi untuk keselamatan anak-anaknya. Marilah melihat buku Ibrani bab 9, ayat 27. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi, demikian pula Kristus hanya satu kali saja, mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Sesudah itu ia akan menyatakan dirinya berapa kali? Sekali lagi, yaitu kali kedua, tanpa menanggung dosa, untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan dia. Yesus datang ke bumi ini dahulu, dalam badan pada 2000 tahun yang lalu, dan diramalkan bahwa dia akan datang buat kali kedua pada akhir zaman ini. Jika setiap kerja penebusannya
telah dilengkapkan pada kedatangannya yang pertama. Dia tidak perlu datang buat kali kedua. Bukan? Fakta bahwa dia mesti datang buat kali kedua untuk menganugerahkan keselamatan bermaksud bahwa terdapat bahagian penting kerja penebusannya yang tidak dapat dilengkapkan melainkan dia datang buat kali kedua. Kalau begitu, dari mana dia akan datang? Apa yang akan dia bawa? Bilakah dia akan datang? Bagaimana kita dapat mengenal dia? Inilah soalan yang sangat penting. Juga, apabila dia datang lagi, kebenaran apa yang akan dia ajarkan kepada kita? Memandangkan Tuhan akan datang menurut ramalan-ramalan, selagi kita memeriksakannya dengan teliti, kita akan dapat menerima Kristus, yaitu Mesias. Tuhan menyediakan segala-galanya terlebih dahulu untuk melakukan kerja sebegini. Betapa malangnya jika kita tidak menerimanya, maupun mengikuti ajaran-ajarannya, semasa dia datang ke bumi sebagai penyelamat. Marilah melihat buku Mika, bab 4 ayat 9 juga. Terdapat ramalan yang berkata, "Maka sekarang, mengapa engkau berteriak dengan keras? Tiadakah raja di tengah-tengahmu, atau sudah binasakah penasihatmu, sehingga engkau disergap kesakitan, seperti perempuan yang melahirkan?" Jika Anda melihat ramalan ini dengan lebih mendalam, yang menjelaskan babak yang sangat meyakinkan. Kalau begitu, di manakah ini akan dipenuhi? Ini ialah perkara yang sangat penting. Marilah melihat bab 4, ayat 1. Akan terjadi pada hari-hari yang terakhir. Gunung rumah Tuhan akan berdiri tegak. Bilakah ini akan terjadi? Pada hari-hari terakhir. Apakah itu gunung rumah Tuhan? Bukankah gunung Sion? Gunung rumah Tuhan akan berdiri tegak mengatasi gunung-gunung dan menjulang tinggi di atas bukit-bukit. Bangsa-bangsa akan berduyun-duyun ke sana. Dan banyak suku bangsa akan pergi serta berkata, "Mari, kita naik ke gunung Tuhan, ke rumah Tuhan Yakub, supaya ia melakukan apa? Dia akan mengajar kita tentang jalan-jalannya." Bukan pada kedatangannya yang pertama, tetapi pada hari-hari terakhir. Dikatakan, dia mengajar kita tentang jalan-jalannya, dan supaya kita berjalan menempuhnya. Sebab dari mana? Dari Sion akan keluar pengajaran, dan firman Tuhan dari Yerusalem. Kalau begitu, ramalan yang kita lihat di dalam buku Mika bab 4 ayat 9, "Maka sekarang, mengapa engkau berteriak dengan keras? Tiadakah raja di tengah-tengahmu, atau sudah binasakah penasihatmu, sehingga engkau disergap kesakitan, seperti perempuan yang melahirkan?" Bilakah ramalan ini akan dipenuhi? Pada hari-hari terakhir, di mana? Di Gunung Sion. Raja Sion ialah Tuhan. Walau bagaimanapun, ia berkata, raja telah hilang dari Sion, dan penasihat telah binasa di Sion. Jika ini bercakap tentang kedatangan yang pertama, kita dapat berkata, Yesus memenuhi ramalan ini. Walau bagaimanapun, dikatakan bahwa perkara ini akan terjadi pada hari-hari terakhir. Di sini, Tuhan yang akan binasa ialah Tuhan yang mengajar kita jalan kebenaran. Dan Tuhan yang mengisytiharkan hukum dari Sion. Apa yang akan terjadi kepada Tuhan ini? Ia berkata, dia akan binasa pada hari-hari terakhir. Dalam buku Ibrani bab 9, ia berkata dia akan datang buat kali kedua untuk menganugerahkan keselamatan kepada kita. Apabila ia berkata dia akan datang, bukankah ia bermaksud dia akan datang dalam badan? Dia akan datang ke bumi ini dalam badan, menjadi Raja Sion, dan mengajarkan jalan kebenaran kepada semua anak-anak Sion. Selepas mengisytiharkan hukum perjanjian baru dari Gunung Sion, apa yang akan terjadi? Badannya di bumi ini akan meninggal dunia. Bapa Syurgawi An Sang Hung naik ke syurga pada tahun 1985. Apa yang dia buktikan di dalam majalah mingguan pada tahun 1981, Bapa berkata, Kristus yang datang kali kedua akan datang ke bumi ini dalam nama Daud dan meninggal dunia selepas memberitakan Injil selama 37 tahun. Mengapa dia cakap begitu? Alkitab berkata, tiadakah raja di tengah-tengahmu atau sudah binasakah penasihatmu? Siapa itu penasihat menurut buku Yesaya bab 9?
Apabila Anda melihat buku Yesaya, bab 9 ayat 5 ada tertulis, sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putera telah diberikan untuk kita, lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebutkan orang, siapa yang ajaib, penasihat ajaib, dan gelaran apa dia miliki, Tuhan yang perkasa, dan Bapa yang kekal, dan apa lagi, Raja Damai. Ini merujuk kepada siapa? Tuhan, bukan? Tuhan yang datang dalam nama Yesus pada zaman anak. Walau bagaimanapun, apabila Anda melihat gelarannya, dia disebut sebagai penasihat ajaib, Bapa yang kekal, dan Raja Damai. Kalau begitu, apakah maksudnya ketika buku Mika bab 4 ayat 9 berkata, tiadakah raja di tengah-tengahmu, atau sudah binasakah penasihatmu? Siapa yang harus binasa? Tuhan. Adakah masuk akal bagi Tuhan untuk binasa? Tidak. Ia tidak masuk akal. Walau bagaimanapun, Mika meramalkan bahwa Tuhan akan memakai tubuh dan menanggalkan tubuhnya kemudian. Kristus telah dibaptis pada tahun 1948. Bilakah tahun ke-37 yang melengkapkan ramalan Raja Daud, tahun 1985. Memandangkan semua perkara ini sudah diramalkan di dalam Alkitab, dia meramalkan melalui majalah agama mingguan pada tahun 1981, yaitu 4 tahun sebelum kenaikannya, bahwa dia sendiri harus datang ke bumi dalam badan pada hari-hari terakhir, semasa tiada seorang pun dapat diselamatkan, dan menanggalkan badan pada tahun 1985, apabila ramalan pelayanan Daud selama 37 tahun dipenuhi. Kalau begitu, bukankah kita harus mempelajari daripada ramalan-ramalan tentang apa yang diajarkannya kepada kita dan apa yang dia tinggalkan untuk kita semasa dia datang ke bumi? Marilah melihat buku Yesaya, bab 25 ayat 6. Ia berkata, Tuhan semesta alam akan menyediakan di Gunung Sion ini bagi segala bangsa-bangsa suatu perjamuan dengan masakan yang bergemuk, suatu perjamuan dengan anggur yang tua benar. Diramalkan bahwa Tuhan akan menyediakan perjamuan kehidupan dengan air anggur yang disimpan lama, masakan yang bergemuk dan bersumsum, dan apa? Anggur yang tua yang disaring endapannya. Dan di atas gunung ini, Tuhan akan mengoyakkan kain perkabungan yang diselubungkan kepada segala suku bangsa, dan tudung yang ditudungkan kepada segala bangsa-bangsa, dan apa yang dia akan lakukan dengan maut. Nabi meramalkan bahwa Tuhan akan menyediakan perjamuan kehidupan dengan air anggur dan menelan maut untuk selama-lamanya. Ia akan meniadakan maut untuk seterusnya, dan Tuhan akan menghapuskan air mata daripada segala muka. Dan aib umatnya akan dijauhkannya dari seluruh bumi, sebab Tuhan telah mengatakannya. Pada waktu itu orang akan berkata, di dalam Alkitab, pada waktu itu merujuk kepada hari-hari terakhir. Betul? Sesungguhnya, inilah siapa? Inilah Tuhan kita, yang kita nanti-nantikan, supaya kita diselamatkan. Inilah Tuhan yang kita nanti-nantikan. Marilah kita bersorak-sorak dan bersukacita oleh karena keselamatan yang diadakannya. Siapa akan menelan maut untuk selama-lamanya dengan air anggur yang disimpan lama? Tiada seorang pun melainkan Tuhan kita. Kalau begitu, apakah air anggur tersimpan lama ini yang dapat menelan maut untuk selama-lamanya? Marilah melihat buku Matius, bab 26 ayat 17. Pada hari pertama dari hari raya roti tidak beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu? Jawab Yesus, pergilah ke kota kepada si Anu dan katakan kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba. Di dalam rumah mula aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku. Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Paskah. Yesus yang mengarahkan murid-murid untuk mempersiapkan Paskah dan merayakannya. Untuk apa? Untuk keselamatan kita. Jadi, mari kita lihat maksud apa yang terkandung dalam Paskah. Ayat 26.
Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya lalu memberikannya kepada murid-muridnya, dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Sesudah itu ia mengambil cawan, mengucap syukur. Ada apa di dalam cawan ini? Air anggur Paskah. Lalu memberikannya kepada mereka, dan berkata, "Minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab ini, air anggur Paskah ialah apa? Inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa." Mungkin ada yang bertanya, bukankah dikatakan bahwa Tuhan akan menelan maut untuk selama-lamanya dengan air anggur yang disimpan lama? Mengapakah Yesus tidak menyebutkan apa-apa pun tentang kehidupan kekal di sini semasa mengajar bahwa roti dan air anggur Paskah ialah daging dan darahnya? Walau bagaimanapun, berkenaan roti dan air anggur yang melambangkan daging dan darahnya, Yesus Kristus meninggalkan kita pasangan firman ini di dalam buku Yohanes bab 6. Marilah melihat buku Yohanes, bab 6 ayat 53. Maka kata Yesus kepada mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai hidup di dalam dirimu." Kita baru lihat di dalam buku Matius bab 26, bahwa roti dan air anggur Paskah ialah daging dan darah Kristus, bukan? Sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, bermaksud orang yang tidak makan roti Paskah dan minum air anggur Paskah tidak mempunyai apa? Tidak mempunyai hidup. Ayat 54. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, yang mempunyai apa? Mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Ayat 55. Sebab dagingku adalah benar-benar makanan, dan darahku adalah benar-benar minuman. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia tinggal di dalam aku, dan aku di dalam dia. Sama seperti Bapa yang hidup mengutus aku, dan aku hidup oleh Bapa, demikian juga barang siapa yang memakan aku, akan hidup oleh aku. Tuhan memberi kita ajaran ini dari Gunung Sion, untuk memberikan kehidupan kekal kepada semua manusia, dan menghapuskan maut untuk selama-lamanya. Bukan? Siapakah dia yang memberi kita ajaran ini? Menurut Nabi Yesaya, dia berkata, "Sesungguhnya, inilah Tuhan kita." Ia bukan Tuhan sahaja, tetapi Tuhan yang kita nanti-nantikan. Hari ini, terdapat begitu banyak denominasi, dan ada ahli teologi, pastor, orang yang mengabdikan diri kepada agama yang tidak terkira banyaknya. Tetapi sampai sekarang, adakah sesiapa yang mengembalikan Paskah Perjanjian Baru? Tidak. Dia yang datang ke bumi ini dan menerima baptisan pada tahun 1948, menurut ramalan Daud, dia yang melaksanakan kerja penginjilan selama 37 tahun, mengajarkan kebenaran Perjanjian Baru yang kekal kepada anak-anak Tuhan di Gunung Sion, dia yang naik ke syurga, menurut ramalan buku Mika bab 4 ayat 9, bukan sesiapa pun, melainkan Bapa Syurgawi Ansanghung kita. Dunia mungkin menganggap Kristus Ansanghung hanya sebagai orang biasa. Tetapi Alkitab dan para nabi sudah membuktikan kepada semua manusia bagaimana Tuhan akan datang buat kali kedua. Dan dengan kebenaran apa dia akan datang, agar dunia dapat menerimanya. Dari hujung bumi di timur, ketika ranting-ranting pokok ara melembut dan mulai bertunas, Bapa telah dibaptis, bermaksud dia diurapi, seperti Raja Daud, dan melengkapkan pelayanannya selama 37 tahun. Alkitab mengandungi gambaran Bapa melalui ramalan-ramalan. Marilah melihat buku Matius, bab 16 ayat 13. Setelah Yesus tiba di daerah Kaisaria Filipi, ia bertanya kepada murid-muridnya, kata orang, "Siapakah anak manusia itu?" Jawab mereka, "Ada yang mengatakan Yohanes Pembaptis, ada juga yang mengatakan Elia, dan ada pula yang mengatakan Yeremia atau salah seorang dari para nabi." Lalu Yesus bertanya kepada mereka,
Tetapi apa katamu? Siapakah aku ini? Maksudnya, adakah kamu tahu siapakah aku ini? Maka jawab Simon Petrus. Dia cakap, siapakah Yesus? Engkau adalah Mesias, Anak Tuhan yang hidup. Kadangkala, orang bertanya soalan seperti, bukankah ungkapan Tuhan dan Anak Tuhan dua perkara yang berlainan? Mereka bertanya soalan sebegitu kerana mereka tidak memahami buku Yesaya, bab 9 ayat 5. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putera telah diberikan untuk kita, lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebutkan orang, penasihat ajaib, Tuhan yang perkasa, siapa yang kekal, Bapa yang kekal, Raja damai. Jelas bahawa anak Tuhan ialah Tuhan sendiri. Petrus mengenal Yesus dengan segera. Apabila Yesus bertanya, tetapi apa katamu, siapakah aku ini? Dia menjawab, engkau adalah anak Tuhan yang hidup. Maksudnya, engkau adalah Kristus, Tuhan yang hidup. Mendengar ini, Yesus menurunkan banyak rahmat kepada Petrus. Marilah melihat ayat 17. Ia berkata, kata Yesus kepadanya, berbahagialah engkau Simon bin Yunus, sebab bukan manusia yang menyatakan itu kepadamu, melainkan Bapa-Ku yang di surga. Dan aku pun berkata kepadamu, engkau adalah Petrus, dan di atas batu karang ini, aku akan mendirikan jemaatku, dan alam maut tidak akan menguasainya. Kepadamu akan kuberikan kunci kerajaan surga. Apa yang kau ikat di dunia ini, akan terikat di surga. Dan apa yang kau lepaskan di dunia ini, akan terlepas di surga. Lalu Yesus melarang murid-muridnya, supaya jangan memberitahukan kepada siapapun, bahwa ia Mesias. Kepada Petrus, yang mengenal Yesus sebagai Tuhan dengan betul, Yesus memberikan kunci kerajaan surga kepadanya, dan kuasa besar yang membenarkan dia bahkan membuka atau menutup pintu gerbang surgawi. Bagaimana Petrus dapat mengenal Yesus sebagai Tuhan dengan segera, semasa seluruh dunia hanya mengenal Yesus sebagai anak tukang kayu, atau sebagai anak Yusuf dan Maria? Tidakkah Anda fikir, pasti ada sebabnya? Marilah melihat buku Yohanes, bab 6 ayat 66. Mulai dari waktu itu, banyak murid-muridnya mengundurkan diri dan tidak lagi mengikut dia. Maka kata Yesus kepada kedua-belas muridnya, apakah kamu tidak mau pergi juga? Jawab Simon Petrus kepadanya, Tuhan, kepada siapakah kami akan pergi? Perkataanmu adalah perkataan hidup yang kekal, dan kami telah percaya. Dan juga apa? Dia dapat percaya kerana dia tahu, dan tahu bahwa engkau adalah yang kudus dari Tuhan. Jawab Yesus kepada mereka, bukankah aku sendiri yang telah memilih kamu yang 12 ini? Petrus mengenal Yesus, berfikir, dia mestilah Tuhan, kerana dia mempunyai kuasa untuk menghapuskan maut untuk selama-lamanya. Melalui perkara kehidupan kekal, Petrus mengenal Yesus sebagai Tuhan dan membuktikan Yesus dengan yakin, Tuhan, engkau adalah Kristus dan anak Tuhan yang hidup. Kalau begitu, ya haruslah sama hari ini. Adakah Tuhan yang datang pada kedatangannya yang kedua berbeza daripada Tuhan yang datang pada kedatangannya yang pertama? Dia ialah Tuhan yang sama. Kalau begitu, bagaimana kita dapat mengenal Kristus yang datang buat kali kedua? Kita harus berfokus pada perkara kehidupan kekal. Kalian semua, ajaran di dalam buku Yohanes bab 6 bukan hanya satu ayat yang tertulis di dalam Alkitab. Di sini, Tuhan telah memberi kita hikmat yang sangat penting yang membolehkan kita mengenalnya. Kalau begitu, sejak tahun 325 Masehi, selepas 1600 tahun sejarah, siapa yang akan membuka ayat anggur yang disimpan lama pada hari ini dan zaman ini? Alkitab berkata, sesungguhnya, inilah Tuhan kita. Ini hanya dapat dilakukan oleh Tuhan. Penyelamat yang kita nanti-nantikan bukan sesiapapun melainkan Tuhan. Apabila dia muncul, dia akan membawa kebenaran ayat anggur tersimpan lama yang dapat menghapuskan maut untuk selama-lamanya. Kebenaran ini ialah pasca perjanjian baru, bukan? Siapa yang memberi manusia kehidupan kekal dan keselamatan melalui pasca perjanjian baru? Bukankah dia Kristus kita
Bapa Surgawi An Sang Hong, kita mesti menjawab ini dengan yakin dan berani. Apa katamu? Siapakah aku ini? Engkau adalah Mesias, anak Tuhan yang hidup. Engkau adalah Tuhan yang datang ke bumi ini untuk menyelamatkan manusia. Kita patut dapat mengaku iman kita seperti Petrus. Marilah melihat buku Yohanes, bab 6 ayat 29. Ia berkata, jawab Yesus kepada mereka, inilah pekerjaan yang dikehendaki siapa? Dikehendaki Tuhan. Yaitu hendaklah kamu percaya kepada Dia yang telah diutus Tuhan. Mengenal Kristus ketika Dia datang ke bumi ini adalah sebahagian kerja Tuhan. Marilah menyambung dengan ayat 30. Pada masa itu, sekumpulan orang yang berkumpul di sana berkata, maka kata mereka kepadanya, tanda apakah yang engkau berbuat, supaya dapat kami melihatnya dan percaya kepadamu? Pekerjaan apakah yang engkau lakukan? Nenek moyang kami telah makan mana di padang gurun. Seperti ada tertulis, mereka diberinya makan roti dari surga. Ini bapa mereka bertanya kepada Yesus, nenek moyang kami telah makan mana yang Tuhan turunkan ke padang gurun secara ajaib selama 40 tahun. Dapatkah engkau menunjukkan kepada kita mukjizat dan keajaiban sebegini? Ayat 32 berkata, maka kata Yesus kepada mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya bukan Musa yang memberikan kamu roti dari surga, melainkan Bapa-Ku yang memberikan kamu roti yang benar dari surga. Karena roti yang dari Tuhan ialah roti yang turun dari surga, dan yang memberi apa? Memberi hidup kepada dunia. Maka kata mereka kepadanya, Tuhan, berikanlah kami roti itu senantiasa. Kata Yesus kepada mereka, akulah roti hidup. Barang siapa datang kepadaku, ia tidak akan lapar lagi. Dan barang siapa percaya kepadaku, ia tidak akan haus lagi. Tetapi aku telah berkata kepadamu, sungguh pun kamu telah melihat aku, kamu percaya, kamu tidak percaya. Semua yang diberikan Bapa kepadaku akan datang kepadaku. Dan barang siapa datang kepadaku, ia tidak akan kubuang. Sebab aku telah turun dari surga, bukan untuk melakukan kehendakku, tetapi untuk melakukan kehendak Dia yang telah mengutus aku. Dan inilah kehendak Dia yang telah mengutus aku, yaitu supaya dari semua yang telah diberikannya kepadaku, jangan ada yang hilang, tetapi supaya aku bangkitkan pada akhir zaman. Marilah melihat bagaimana Dia akan menyelamatkan kita pada akhir zaman. Ayat 40. Sebab inilah kehendak Bapa-Ku, yaitu supaya setiap orang yang melihat anak dan yang percaya kepadanya beroleh hidup yang kekal, dan supaya aku membangkitkannya pada akhir zaman. Maka bersungut-sungutlah orang Yahudi tentang Dia, karena Ia telah mengatakan, akulah roti yang telah turun dari surga. Kata mereka, bukankah Ia ini Yesus, anak Yusuf, yang ibu bapanya kita kenal? Bagaimana Ia dapat berkata, aku telah turun dari surga? Jawab Yesus kepada mereka, jangan kamu bersungut-sungut. Tidak ada seorang pun yang dapat datang kepadaku, jikalau ia tidak ditarik oleh Bapa yang mengutus aku, dan ia akan kubangkitkan pada bila? Pada akhir zaman. Ada tertulis dalam kitab Nabi-Nabi, dan mereka semua akan diajar oleh Tuhan, dan setiap orang yang telah mendengar dan menerima pengajaran dari Bapa datang kepadaku. Hal itu tidak berarti bahwa ada orang yang telah melihat Bapa. Hanya Dia yang datang dari Tuhan, Dialah yang telah melihat Bapa. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa percaya, yang mempunyai hidup yang kekal, akulah roti hidup. Orang yang percaya bahawa Dia ialah roti hidup dan mematuhi perintahnya, dapat menerima kehidupan kekal. Nenek moyangmu telah makan mana di padang gurun, dan mereka telah mati. Inilah roti yang turun dari surga. Barang siapa makan daripadanya, ia tidak akan mati. Akulah roti hidup yang telah turun dari surga. Jikalau seorang makan dari roti ini, ia akan apa? Akan hidup selama-lamanya. Maksudnya kita menerima kehidupan kekal dengan makan daging dan minum darah Yesus. Betul? Hari ini, ramai orang di dunia ini mempelajari Alkitab lebih rajin daripada kita. Walau bagaimanapun, ia menghairankan bahawa mereka tidak merayakan Paskah. Ia benar-benar menghairankan. Sebenarnya, satu-satunya Dia yang dapat melakukan kerja ini ialah Tuhan. Andaikan 66 buah buku Alkitab ialah skrip lakonan atau semacam drama. Dalam skrip itu, hanya Tuhan, watak utama, dapat membawa Paskah kepada manusia untuk menyelamatkan nyawa mereka. Jadi, tidak kira betapa kacak, berkuasa, pintar,
atau kayanya Anda, dapatkah pelakon tambahan menggantikan peranan watak utama? Siapa sepatutnya memainkan peranan itu? Tidak ada seorang pun dapat memainkan peranan itu melainkan Tuhan yang dapat melakukannya. Hanya Tuhan dapat datang ke bumi dan memulihkan semua perintah dan hukum yang telah dihapuskan. Dan bukankah dikatakan bahwa Dia akan mengisytiharkan hukum perjanjian baru dari Sion? Apabila Tuhan datang ke bumi ini buat kali kedua untuk menyelamatkan manusia dengan mengisytiharkan kebenaran perjanjian baru menurut Alkitab dan ramalan-ramalan para nabi, Dia memberitahu kita untuk pergi kepada siapa pada akhirnya. Dia berkata, "Datanglah kepada Aku." Kalau begitu, siapa yang dapat kita temui apabila kita datang kepadanya? Marilah pergi ke buku Wahyu, bab 22. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, "Marilah." Dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, "Marilah." Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil apa? Mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Di sini, Roh ialah Tuhan Bapa menurut Trinity. Pengantin perempuan, istri Tuhan Bapa, mestilah ibu. Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu berkata, "Marilah." Hanya orang yang datang kepada Bapa dan Ibu dapat menerima apa? Mereka dapat menerima kehidupan. Kehidupan kekal. Bukankah ini ajaran-ajaran yang diberikan Bapa kepada kita semasa Dia datang ke bumi? Itulah mengapa dalam nota tulisan tangan Bapa, Elisa mengikut siapa? Elisa mengikut Elia, Yosua mengikut Musa, Petrus mengikut Yesus, dan aku mengikut Ibu. Bapa memberikan ajaran ini kepada semua anak Sion, yang bermakna, "Aku telah memberikan teladan kepadamu. Jadi taat kepada Ibu dan datang ke kerajaan surga yang abadi." Pada tahun ini, marilah kita berpegang pada kehendak Bapa dan Ibu, dengan membuktikan kebenaran kehidupan yang indah kepada semua orang. Semua ahli Sion, mari kita membimbing orang untuk mengambil bahagian dalam ramah keselamatan. Saya tamatkan khutbah hari ini. Terima kasih.